tong tong goina nosto khlainai. Belai hambai media rokno. Tini actually chwng chini oro thana Radhapur PS o deputation ni baddo ma wngkha. Je baddo norok saimano oro 3-4 din romwi ekta usringkhol kaisa dol hinwi mano. Je usringkhol dol boroni kuno namdari kwrwi, boroni kuno tam hwnai bono area ni chinta dharna boroni kuno amhai bekti kwrwi hinwi chwng uansukha. Amoni bagwino o Khumulwng amchaio 2-3 din dhore yang yang omtwi mang ekta ghotona suru, mane ghotona ni ekta srijana dige thangwi tongo. Chwng omoni swkang bo warning rijak police no, oro ekta kisu wngwi mano. Karon chwng sino a borok rok sabo, saboya area o ekta borok agini simi no orajokota sristi khai phaijak borok rok. Tini chwng oro deputation rikha, deputation mani yagulo oro chwng o Radhapur PS o phai saimankha je oro prai char panch jonni mungwi FIR mungjak. Hwnkhe a borok rok actually chwng tini borok phaima phaimani karon khe obo se, thangnai chini honorable MDC bo saka je thangnai ekdin swkang oro kaisa illegally kaisa occupy khai tongo kaisa dol, je illegal occupy ni kuno nam chinno thik kwrwi, oborok oro illegal occupy khaiwi party office ni mung nawi o jaga ekta dol bada khaiwi protek dino oro ekta tam hwnai bono area ni borok atongko wngwi tongo. School tongo o jaga o, Khumpui Academy school tongo, school gana o office tongo, omhai office gana rogo ekta mane gathering khai tongnani jaga ya, omhai rok wngwi tongo. Hwnkhe chwng age bo sajakno, ar tabuk chwng nukha omo haino oro tongnai rok bai ta kaisa team tongo, tei hin saka sana thangkha khe BJP, BJP phano hwnto, Motha bai Motha phano hwnto, but area o ekta santi peace nango. Hwnkhe area ni borok rok tini uansukha je area o santi peace kwswk kwrwi kha. Aboni bagwi tini chwng oro Radhapur o baddo khaiwi chwng OC tongo o jaga o, SDPO tongo, additional SP phai thangkha. Omo hai khaino chwng tini baddo wngwi chwng ma saka oro within 1 week ni bisingo jodi santi oro jodi phaiya wngkha hwnkhe, o borok jodi romjakya wngkha hwnkhe, kintu chwng sara chini o Takarjala Khumulwng Mandai jesa phano hwntu chwng kintu aswk tongna phuru kintu public bachana baddo man. Tangwi hwnbale, tangwi nok saimano. Karon o Khumulwng ekta chini capital, Tripura rajyoni capital wngkha Khumulwng. Oro jodi omo hai khe dol baji thumlai koklaio, no nokha chini takhuk Hoiterai. Miya bini nogo thangwi horo thangwi attack khaijak. Tini bini nogo thangwi attack khaikha, tei khoroksa no khwna attack khaikha, tamo guarantee tong? Omo hai kuno dino chwng nukha norok saimanya, party politics jephano khaitung, dol jephano khaitung, kintu selai pistol twiwi party khaimani aaj porjonto chwng nukya khom hai. Obo kun dino Bharatni democracy o obo kun dino wngwi maya. Omo hai borokno jesa party phan khaitung, Motha phan khaitung, BJP phan khaitung, obo kintu rehai khaijana moto o condition o kwrwi khe, aboni bagwi chwng police no sai kabukha, within 1 week ni bisingo jodi rom maya hwnkhe public bachawi chwng romnai, chwng bono domon khainai suja suji ko. Aphuru chini thani blame ta rinai chwng bono sai kabukha, even high authority chwng o kokno sanai, je o jaga kino aphuru kebo mana khai manglak, o borokno chwng kinro khai karinai, bini je dorkar, bini je public khaite chwng public no disturb khainai. Hwnkhe chwng oro chwng keboni mung naiya, tobe khe chwng o area santi tongnani bagwi je je borok dusi rok borok ma romnai, police proshashan ma romnai. Chwng tini oro Khumulwng amchaini joto Tipra Motha khainai rok chwng kaisa thana, Radhapur thana o chwng gherao ma khaikha. Tamoni bagwi hwnkhe 2-3 din doira oro Khumulwngo khub atungko, kirikoro elakar. Tamoni bagwi hwnkhe silai koklaio. Abo belai khe kok kotor. Tamoni bagwi chwng sai mankha, miyani swkang, uskango Mandaio gotna kaisa wngkha, chwng khwnamani BJP bai BJP, BJP ni BJP ni nok swbailai, nogo thangwi bokhoklai, chair bokhoklai chwng photo rogo nukha, aro thangwi bike swbailai nukha. A dolno taisa phaiwi Khumulwngo, Khumulwngno chini agri office gana o je kaisa BJP party office khlai borok kuthumlai tonglaimani. Aro bo haino sokcha laikha, swbai laikha. Abono twino tini hor thanai, tini bwswk tarik? 26. 25 tarikni horo haino hai chini o Takarjala area o hai khe Khumulwng area o no je khoroksa BJP ni kormi Hoitirai hinwi bumung je Makui para o bono nogo thangwi kogwi laikha. Kogwi laimani chwng khwnakha aro BJP bai BJP ni thangwi kogwi laio. 20-25 jona thangwi bono kogwi laio. Kok laimani pore hwnkhe bo aroni ongkhorwi kharkha. Kharmani pore hwnkhe bini yasigo guli nangkha. Chwng abo joto clear tabuk je guli nangnai bo GB hospital o. Miya horoni chwng khwnakha bono Kherengbar hospital o tubukha. Kherengbar hospital ni narwk wngwi bono GB hospital o refer khai rwkha. Obo se kok hwnkhe je gotna obo haino area o jodi sob somoi no gula guli wngwi tong hwnkhe jara tong kosong tongnai, oroni jara je chakiri khainai chwrai jubok school college pori tongnai, bongni obostha tamo wngnai? Oro to chwng sai mankha oro je BJP o party office khlai tongmani, chini oro je Khumpui Boys Hostel tongo, chini park tongo, agri office tongo, omo hai miya aro se jodi omo haino salbrumno jodi omo hai khe poribesh jodi atongko wnglai tong hwnkhe o Khumulwng area ni borok biyang thangnai. Oboni bagwi chwng tongma lailiya, chwng omo hai khe BJP, BJP jesa phano wnglai tong thang hai hwnkhe chwng tongmani. Phiyaba area o jodi omo hai wng tong hwnkhe public rok baki tong mannai ba. Boni bagwi chwng uansukha chini oro chini MLA tai joto local leader rok chwng uansuk laiwi chwng omono bondo ma khainai. Poriskar kok chwng saimaya, sabo bai sabo wng saimaya. Elkar santi mana rwnai chini demand. Elkar basini demand chwng elkar santi mana rwnai, elkar tong kwchang ma tubunai. Obo hai gula guli hoirani salbrumni sok chalaio, bokhok laio, tokhrup laio, dol dol bike bai brum brum thanglaio. Obo kunu moto area ni borok bostai. Boni bagwi chwng thana o deputation rwkha, thana o chwng omo hai kok rwkha, ek sapta ni bising jodi, ek sapta ni bising jodi borokno arrest khaiya hwnkhe, chwng o public rok haini tongliya. Chwng rutugwi romlai sinai, rutugwi romwi tabukbo sao, media ni bisingtwi tabukbo sao. Kebo kunu nogo jodi o borok rok jara je omo hai wng tongnai rok asroi nai tong hwnkhe, kebo jati gusti tong hwnkhe police ni yago surrender phaidi, police ni yago surrender rwui hai hwnkhe chwng public baddhota romnani bagwi baddhota wngnai. Obono chini main demand. Omoni bagwino chwng tini area o tong kwchang tongnani bagwi, area o santi khai tongnani bagwi, area o school, college, park, kotlok kisu baireni borok phaio. O area o chwng jodi omo hai jodi chini Tiprasa rokni chwng oro rajdhani tongma jaga o tini Tiprasa rokni rajdhani to obono oro jodi omo hai chwng problem tong hwnkhe chakiri khainai, bakiri khainai, joto kichu porinai, school, college thanai borok kono atong wnglai tongo. Oboni bagwi chwng chana obono bondo khainai wngthai, oboni bagwi chwng tinini main thana o deputation rwkha. Bwswkno hambai.